الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hatian-hatian biwa tes ai muslimin dan muslimat tong pih kong lo hormat. Malam nai tơ ai tom kau hong fadilat ti gai Arafah. Jinan tơ lai pahai ji tơ tong pih kau, hormat bang tôn-tôn tơ ai, atau syekh-syekh tơ ai, mejai lo-lo, tetapi ti malam nai kơ untuk remlek zikir napa rup ain lan, ten napa hatian-hatian biwa tes ai tong pih kau, yo kơ cepu targib untuk gang kong thao ploh. Ten yo nan gai pahai tau untuk gang kong tfih pahai atau pengui kentai. Kơ yo gai Arafah kơ ñu kan ta kiek pak tơ ai tong pih kau. Ten yo nan gai Arafah kơ ci okah hathon habang untuk aga gang kong hu iman cia napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jinan muhadarah telau-telau tơ hormat ploh ya meng fadilah 10 gai awal meng bulan Zulhijjah. Ten ti malam nai holan kan pok meng fadilat-fadilat ti gai Arafah nan ñu mata hakik meneng. Jinan puai pe wili tơ ñu akan te, mana ñu lai kan te pih nau pih nau cui lan khan pok mjai hakik meneng fadilah gai Arafah nan. Jinan meng fadilah-fadilah gai Arafah nan, gai Arafah ñu ci hasa gai ti dalam bulan haram. Mana lai bulan hurum. Bulan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kak meng pu ngam sauh atau yo kau lai bulan kong bembrem kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kak meng pu ngak dosa atau ngak zalam ti ngak rup ain. Kơ yo ti dalam bulan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan-bulan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kak pu dosa kơ ñu trau jing bulan-bulan kai-kai na kai. Jinan Allah Subhanahu wa Ta'ala hu firman ti dalam surah At-Taubah ayat ti 39 lai. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Allah Subhanahu wa Ta'ala khan lai, hu firman khan lai, spek-pek jemnuôn blan-blan ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nan kơ mta 12 to blan. Ti dalam kitab. Jinan ti dalam kitab nai mana lai ti dalam Lauhil Mahfuz. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau katra mai tăng meng gai kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau pjing hatom lengi-lengi ten lau mayeh. Jinan ti dalam jemnom 12 to blan nan kơ mta pak blan kơ ji blan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kak, ji blan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala ham nan. Ten su lek blan kơ meneng, Ashhurul Hurum nan, blan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kak nan. Ñu nan kơ blan Zulqa'dah, blan Zulhijjah, blan Muharram, ten blan Rajab. Jinan gai Arafah ñu ji gai hasa ti antara blan-blan tong pak ni. Ñu ji gai ti 10 blan Zulhijjah. Kông dŏ ti dơlăm blan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khă. Kông dŏ ti dơlăm blan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala ham năn. Ten yua năn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah năn. Ñu kơ jia gai ha sa mơ̆ng blan haji. Mana ñu lĕ ñu kơ dŏ ti dơlăm čơmnăm gai ha sa ti dơlăm bulan haji. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala firman ti dơlăm surah Al-Baqarah ayat ti 197 lĕ, "Al-hajju ashhuru ma'lumat." Mana lĕ haji năn kơ bulan-bulan kông tơ thâo. Jơ năn blan kơ mơnưng blan haji năn. Blan haji năn kơ blan tăng mơ̆ng blan Syawal mai, blan Syawal, blan Zulqa'dah, dan blan Zulhijjah. Kơ klâo blan, kơ ia blan haji. Blan Syawal, blan Zulqa'dah, dan blan Zulhijjah. Jơ năn tơ iâu lĕ mơ̆ng fadilah gai Arafah năn kơ gai Arafah ñu jia gai ha sa dŏ ti antara blan haji. Ti dơlăm klâo blan năn. Ten yua năn gai Arafah. Mana ñu lĕ mơ̆ng fadilah gai Arafah năn, kơ gai Arafah ñu jia gai ha sa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu kơmnăt, ten Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu myôm ti dơlăm Al-Quran. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu firman lĕ, "Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat." Ti dơlăm surah Al-Hajj ayat ti 28. Mana ñu lĕ ơntŏ phŏng ñu hơtao mơ̆ng pŭ manfaat ti pel phŏng ñu ngă haji, ten yua năn gai manfaat hơkĕ kông phŏng ñu hâu lơpa mơ̆ng pŭ kă ke phŏng ñu năn. "Wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat." Ten phŏng ñu zikir nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, hơtao nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ti dơlăm hơgai ma'lumat, mana lĕ hơgai kông kơmnăt. Jơ năn hơgai kơ mơnưng. Ñu năn hơgai ti 10. Hơgai ti 10 kơ jia gai rơya. Gai 11, ten gai ti 12, ten gai ti 13. Ten yua năn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah. Ñu kơ jia gai ha sa. Yua năn tem bini ayyamun ma'lumat bini ulama tafsir lĕ kơ 10 gai awal mơ̆ng blan Zulhijjah. Yua năn hâu kăn lĕ gai 10, 11, 12, 13, kơ mana lĕ ñu 10 gai awal mơ̆ng blan Zulhijjah. Ten mơta ulama tafsir lĕ, ñu năn gai dŏ ti dơlăm gai 11, ten 12, 13, mana ñu lĕ ayyamut tashrik. Ten yua năn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah, ñu jia ha sa gai kông dŏ ti dơlăm 10 gai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu sơmpah ñu. Yua năn Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu firman lĕ, "Wal fajri wa layalin ashr." Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ sơmpah hăng waktu fajar, ten čĕ sơmpah hăng 10 gai awal mơ̆ng blan Zulhijjah. Yua kơ tafsir Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, "Innaha ashru Zulhijjah." Ten Ibnu Katsir kơ lĕ yua năn gai, lĕ tafsir i kơ yau, mana lĕ sahih. Yua năn Ibnu Abbas hâu tafsir ayat ni lĕ kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu čĕ sơmpah hăng 10 gai awal ti blan Zulhijjah. Yua năn 10 gai awal kơ ñu năn mơta gai Arafah. Jia gai ti 9 mơ̆ng blan Zulhijjah. Ten yua năn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah năn. Ñu kơ jia gai, mana ñu laĭ 10 gai. Kŏng amal ti tơlam ñu anŭn kơ tơlơi sem. Mana laĭ ti tơlam čơmnam 10 gai kŏng amal ti tơlam ñu anŭn tơlơi sem. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda laĭ, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني العشر. Mana ñu laĭ ti mta hâo hơgai hơgai laĭ ôh kŏng amal saleh. Amal saleh ti tơlam ñu. Mana laĭ hai hai kŏng ngă amal saleh ti tơlam ñu anŭn tơlơi sem pă Allah Subhanahu wa Ta'ala jing 10 gai awal blan Zulhijjah. Yua anŭn mta sahabah hơsuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ, ولا الجهاد في سبيل الله, walaupun ngă jihad ti tơlam jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala hơkĕ, mana laĭ, walaupun jihad hâo sem jing ni ôh kĕ. Yua anŭn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâo sabda laĭ, ولا الجهاد في سبيل الله. Walaupun ngă jihad, ngă mơsoh ti tơlam jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ ai. إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. Melainkan tai sa ôgang lơkai anŭn kơ ñu pĕ hăng gŭp ai ñu, ten tơp ai ñu, ten hơtai mai kơ ñu hâo tơlăp kĕ mai sa asoh mana laĭ ñu tai ti tơlam jơlan atâo jihad. Ñu tai ti tơlam mơsoh ti ngŏ agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn tơ iâu laĭ, gai Arafah kơ ñu dŏ ti tơlam 10 gai awal blan Zulhijjah kŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă saksi laĭ ñu kơ či hơgai hơgai kŏng tơlơi sem. Tơlơi sem. Yua anŭn tơlơi sem jing ngă jihad ti tơlam agama Allah Subhanahu wa Ta'ala nao gai. Ten yua anŭn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah. Ñu či gai ha sa kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơsempurna agama ñu. Ten Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo pơsempurna nikmat ñu. Či gai kŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo ngă haji Hajjatul Wida. Ngă haji akhir. Kŏng hơtai mơ̆ng anŭn rơyă pê 9 ngai kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo wafat. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo pơtrŭn ayat ha sa. Kŏng Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kơ đŏm yơh laĭ, mta sa ôgang lơkai Yahud anŭn laĭ, إن رجلا من اليهود قال يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها. Yua anŭn mta sa ôgang lơkai Yahud mơsuh Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu laĭ mta ha sa ayat. Yua anŭn walaupun phung Yahud kơ phung ñu thâo laĭ mta ha sa ayat kŏng tơlơi sem ti tơlam Al-Qur'an. Yua anŭn phung Yahud kơ mơyai hăng Umar bin Al-Khattab laĭ, mana laĭ, sa ôgang lơkai anŭn Yahud, sa ôgang lơkai mơ̆ng Yahud anŭn hâo mơyai hăng Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu laĭ, mta sa ayat ti tơlam kitab phung hơ anŭn. Phung hơ bĕ ñu. لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. Kơ laĭ yah laĭ ayat anai nă trŭn ti ngŏ krŏm phung Yahud wơ̆ kơ phung kâo akan mơ̆ gai anŭn ngă či gai raya. Yua anŭn Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kơ hâo suh nao pă sa ôgang Yahudi anŭn laĭ, أي آية؟ Ayat laĭ. Yua anăn Yahud, sau găl kăn Yahud kâo hŏk pĕ ayat anăn lač, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Subhanallah. Ayat ti 5 mơ̆ng surah Al-Maidah. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala khan nao pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tăn nao pă ummah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lač, اليوم أكملت لكم دينكم. Tơ̆ng mơ̆ng gai anăn mơ̆i. Tơ̆ng mơ̆ng gai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă haji Hajjatul Wida. Yua anăn hơgai anăn kơ mơta mơnă lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏk ai pơjua lu pơpê gai anăn. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn ayat anei lač, اليوم أكملت لكم دينكم. Gai anei kâo hŏ ba sempurna. Sơmgăp phŏng hơi tŭng pih kâo, agama phŏng hơi tŭng pih kâo. Yua anăn mă lĕ agama tê kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ ba sempurna tơ̆ng mơ̆ng gai anăn mơ̆i. Mơta, yua ti thâo mơta he gang lĕ. Agama hŏ ka sempurna ôh, khuah anei, khuah tê. Hŏ ač lĕ yua anăn hŏ ôh, kơ yua ayat anei kơ čơmai lŏ. وأتممت عليكم نعمتي. Tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ ba sempurna. Mơnă lĕ kâo hŏ ba sempurna nikmat. Kâo ti ngŏ phŏng hơi tŭng pih kâo. Yua anăn hŏ kăn ta đơ anăn ôkê. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, ورضيت لكم الإسلام دينا. Subhanallah. Tơ̆ng mơ̆ng gai anăn mơ̆i kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pŏk tai, ridha ăn mơ̆ Islam či agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn hai hai yơh kŏng ñu tuh kai mơ̆ agama Islam. Mơnă lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ mơ̆ng ñu ôh. Tăn gai akhirat kơ ñu tŏ ti tơlam čơmnŏm aga-agang kŏng khăt ƀơ̆ng. Yua anăn hơtai mơ̆ng sau găl kai hŏ pĕ ayat anei 10. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qad hŏ mjai lač, قد عرفنا ذلك اليوم الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم الجمعة، يوم الجمعة. Mơnă ñu lač, Umar bin Al-Khattab hŏ mjai lač, čơmai yơh phŏng kâo hŏ thâo mơ̆ng gai anăn. Mơnă lĕ gai kŏng hŏ pơtŭn ayat anei. Gai kŏng hŏ pơtŭn ayat ti tơlam anăn, ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gai lač kơ kâo thâo. Tăn ti pên lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dŏ tơ̆ng ti lơpi Arafah, dŏ wukuf ti lơpi Arafah. Gai anăn kơ či gai Jumu'ah, gai sŏk. Yua anăn gai Arafah kơ či gai kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala ba sempurna agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơ̆ng fadilah Arafah kơ gai kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn ayat Quran kŏng khan lĕ agama anei kơ sempurna yơh. Tăn yua anăn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah. Kŏng mơnă lĕ, mơta fadilah khan lĕ ñu či hơgai, mơ̆ng gai ti 9 blan Zulhijjah. Kŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơmruñ wĕ ơ ti hơgai anăn. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơmruñ wĕ ơ. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơmruñ ƀai tê tŭng pih kâo ơ, ƀai gang, kŏng hŏ dŏ wukuf ti Arafah ôh anăn kơ ơ. Yua anăn ơ anăn hŏ kơ ơ ñu hŏ pahla. Mơnă lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjuh dusa, mơ̆ng ha thŭn tlâo tăn ha thŭn hơtai. Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn pơjuh dusa ha thŭn tlâo mai tăn ha thŭn hơtai mai. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lač, Siyamu yaumi Arafata ahtasibu 'ala Allahi ayyukaffira as-sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mơ̆ng anai ñu laĭ, ti hơgai Arafah anŭn kơ kâo sơngkhơ̆m lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pơčuh dusa ha thŭn tơlâo mai, tơl ha thŭn hơtai mai. Yua anŭn iâu laĭ, ta gai Arafah, hơgai mơ̆n. Tơtapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčuh dusa tua thŭn. Ta hơgai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčuh dusa tua thŭn. Yua anŭn sô laĭ, gang kông hŏ iman čư nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn ñu čang pơi khat pel ta hơgai pluh nao Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčuh dusa tua thŭn anŭn kĕ. Yua anŭn pơi tui tơ̆ng pi kâo čơkă ti tơlam gơ̆ng anai. Tơl đah tơl atâo rơmlơ̆k kâo. Pơi čă kâo čă kăn ti gai Arafah. Tơl yua anŭn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah, ñu anŭn kơ či gai raya ơntŏ gang kông wukuf ti gai Arafah. Gai raya ơntŏ gang kông wukuf ti gai Arafah. Yua kơ mơta hadis ha sa kông riwayat ñu mơ̆ng Abu Dawud dan Syekh Al-Albani laĭ ñu či hadis sahih. Kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda laĭ, "Yaumu Arafata wa yaumun nahri wa ayyamu Minan iduna ahlul Islam." Mơ̆ng anai ñu laĭ gai Arafah, tơl gai sĭ kurban. Tơl ayyamut tasyrik, mơ̆ng anai laĭ, gai tŏ Mina anŭn gai kơ iâu ayyamut tasyrik, ayyamut tasyrik. Kơ gai 11, 12, tơl 13. Yua anŭn hơdôm gai anŭn kơ či gai raya. Gai raya ahlul Islam. Yua anŭn ơntŏ gang kông wukuf ti Arafah anŭn kơ mơ̆ng anai laĭ gai Arafah gai či gai raya. Kơ yua gang wukuf ti Arafah anŭn hŏ hai ôh. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏn hŏ ôh ti pê laĭ kŏt wukuf ti Arafah anŭn. Tơl yua anŭn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah. Kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ dua kông tơrlơbeh sem anŭn kơ dua gai Arafah. Dua kông tơrlơbeh sem anŭn kơ dua gai Arafah. Yua anŭn pơi tui pơlu lu dua dŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơlu lu zikir pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ti gai Arafah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda laĭ, "Khairud du'ai du'au yauma Arafah." Dua kông tơrlơbeh sem anŭn kơ dua gai Arafah. Hadis anai kơ Syekh Al-Albani laĭ hadis sahih. Tơl Ibnu Abdul Barr, Ibnu Abdul Barri. Kŏt hŏm jai laĭ, "Wa fi dzalika dalilun ala fadli yaumi Arafata ala ghairihi." Ti hadis kơnai kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda laĭ, "Khairud du'ai du'au Arafah" anŭn, mơ̆ng anai laĭ dua kông tơrlơbeh sem kơ dua gai Arafah anŭn ñu kơ či dalil. Ƀơ̆ng čă laĭ mơ̆ng fadilah, pŭ mulia gai Arafah, pŭ sem gai Arafah anŭn jing gai kai kai anŭn kĕ. Mơ̆ng anai jing gai kai kai mơ̆ng Arafah anŭn. Tơl yua anŭn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah anŭn. Ñu či hơgai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala klah ahlu nurka mơ̆ng pui nurka lu jing gang. Ñu anŭn kơ gai Arafah. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda laĭ, "Ma min yaumin akthara min an yu'tiqallahu fihi abdan min nari min yaumi Arafata." Rawahu Muslim. Mơ̆ng anai ñu laĭ ti mơta gai lai ôh kông Allah Subhanahu wa Ta'ala klah ahlul nurka mơ̆ng pui nurka lu jing gai Arafah. Yua anŭn gai Arafah kơ či gai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala rơmđoh ahlul nurka mơ̆ng pui nurka kơ lu jing giăng. Ten yua anŭn gai Arafah kơ či gai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala yeh yôm. Nao pă malaikat, malaikat. Untuk ahlu wukuf. Gang kông wukuf ti Arafah anŭn. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda la innallaha la yubahi bi ahli Arafat ahlas sama. Mơ̆ng anai ñu laĭ, sơpĕ-pĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala yeh yôm. Yeh yôm hai, yeh yôm gang wukuf, mơ̆ng anai lĕ gang kông wukuf ti Arafah anŭn, kơ yeh yôm nao pă malaikat, malaikat. Yang seng kơ bah mơta riwayat laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo yeh yôm nao pă malaikat laĭ, ma aradu haula'i. Phŏng ñu khăn hâo kĕ. Yua anŭn mơ̆ng anai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn yeh yôm nao pă malaikat laĭ phŏng ñu klă lơkai lơkai phŏng ñu. Phŏng ñu klă ahli ahli phŏng ñu. Phŏng ñu čăm nai drăp ao, drăp ao phŏng ñu. Phŏng ñu gleh glao. Yua anŭn phŏng ñu khăn hâo kĕ. Yua anŭn jawab ñu laĭ, phŏng ñu ti hâo khăn hâo kĕ ôh mơling kăn tai pŭ gơnơ̆t gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten ridho an mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn ahlu Arafah kơ sat tai či agak gang kông ngă sem mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, agak gang khăn hâo pŭ gơnơ̆t gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn ñu pă Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo yeh yôm nao pă malaikat, malaikat ti ngŏ lơngit. Ten anŭn yua anŭn gai Arafah kơ či gai takbir. Kơ yua ulama hâo pom yeh lĕ takbir anŭn kơ ñu pơpha nao jing či dua. Ñu takbir muqayyad. Takbir muqayyad anŭn kơ ñu takbir khas hơtai mơ̆ng sembahyang lơmơ waktu. Ten takbir anŭn kơ čăp đam mơ̆ng waktu fajar gai Arafah. Takbir anŭn kơ čăp đam mơ̆ng waktu fajar gai Arafah. Čăm nai ai takbir mutlak wơ̆, takbir tu tơ wơ̆, kơ mơ̆ng anai takbir umum. Čăp đam mơ̆ng awal blan Zulhijjah, sehingga bah tal ayyamut tasyrik. Yua anŭn, yua kơ Ibnu Umar, ten Abu Hurairah, dua gang kơt kơ hâo tơpĕ nao ti pơsa, ten dua gang kơt kơ hâo takbir pil anŭn. Yua anŭn manusia kơ takbir tui, tui kơt. Ten maksud takbir tui lơbĭ anai anŭn hâo kăn laĭ, čĕ kơ takbir hăng kâo hăng kâo ôh. Hâo kăn laĭ Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, bloh gơ̆ laĭ tui tŏng phŏng, tŏng phŏng kơ anŭn ôh. Mơ̆ng anai ñu laĭ phŏng ñu takbir tui anŭn kơ tui tui nao. Hâo kăn jamaah ôh, kăn tŏng phŏng ôh. Ten yua anŭn gai mơ̆ng fadilah gai Arafah. Mơ̆ng fadilah gai Arafah anŭn kơ yua ñu či ha sa mơ̆ng rơkŏn haji. Ñu či ha sa mơ̆ng rơkŏn haji. Yua anŭn hai hai yơh kông nai ngă haji bloh nao. Hâo nao dŏ lơbĭ Arafah ôh, hâo nao wukuf ti lơbĭ Arafah ôh. Yua anŭn haji ñu hâo sah ôh. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo sabda laĭ al-hajju Arafah. Mơ̆ng anai ñu laĭ či ti hâo sah či ôh, mơling kăn tai nao wukuf ti Arafah, hơtai anai kơ riwayat ñu Al-Bukhari dan Muslim. Yơ̆ năn ni yơh kơ či hơkĕ kông lăn khăn pŏm jai ti mlam nai mơ̆ng fadilat ti gai Arafah. Sô lĕ ăn tŏ kĕ, ăn tŏ pơai hŏ semangat pă gŭp añ lăn. Ten pă mi wai tes ai tông pi kâo. Targhib, pơai mhâo, pơai khăn ơ. Kơ yua thâo hơdôm fadilat. Kông hŏ pŏm jai mơ̆ng awal ƀĕ tal akhir ni. Ten yua năn gai ñu či pŭ đah dưn, ăn tŏ agiăng kông thuêh pơhaih pơngơi kơntai. Hŏ mư̆ tơgao o ti gai Arafah ni. Ten hŏ thâo fadilat o ti gai Arafah ni. Yah lĕ giăng năn thâo fadilat ti gai Arafah. Sưng khâm lĕ giăng năn kơ ñu khăn ơ. Yua năn giăng năn pơngơi kơntai hŏ mư̆ tơgao o mơnă lĕ giăng năn kơ hŏ thâo fadilat gai Arafah o. Yua năn pơai tơai tông pi kâo chăt tŭk lĕ Arafah ni kơ či Arafah akhir samrăp tơai tông pi kâo. Kơ yua hơthŏn kơ hŏ tah ƀăng. Pơai tơai khŏm pơ̆ng ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala či bi seh pơlô lu dua. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ khan yơh lĕ, dua kông tơr lơbeh sem năn kơ dua gai Arafah. Dua kông tơr lơbeh sem năn kơ dua gai Arafah. Ten yua năn gai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Mơ̆ng lĕ pŭk nôi kông tơr lơbeh sem. Kông kâo lĕ, kâo hŏ lĕ ten nabi hơtai mơ̆ng kâo năn. Ñu năn la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yua năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tap đai tơgai zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng pŭk nôi hơdôm ni kơ ñu spăt păt sem nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua kĕ, kơ yua pŭk nôi tông pih ni kơ chăp đa mơ̆ng tauhid. Yua Allah Subhanahu wa Ta'ala spăt păt gơnăm. La ilaha illallah. Ti mơta o pô kông kơkoh pĕ lĕ năn mơleng kăn ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahul mulk. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Mơnă lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala agiăng kăp. Ti mơta o ngă syarik hŏng ñu. Ti mơta o ngă syarik hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahul mulk. Yua năn gŭ, mơnă lĕ amnach năn kơ samrăp ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amnach pĕ lĕ năn kơ samrăp ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa lahul hamdu. Ten pŭ mơyom năn kơ samrăp ta ñu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ten ñu năn kơ kuasa ti ngŏ hơkĕ tông pih. Yua năn sô lĕ mơta pŭk nôi lĕ kông sem jing ni kĕ. Yua năn yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Ten hơkĕ kông tơr lơbeh sem mơ̆ng kâo hŏ lĕ năn ten nabi tơlao kâo năn kơ pŭk nôi kông tơ hŏ lĕ kơ nai năn yơh. Yua năn pơai tơ pơlô lu lĕ ti gai Arafah. Ten pơlô lu dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ten čliet akeh ti gai Arafah. Seng kơ bah mơnơ̆ng mơ̆ng salaf lĕ, sem sem ñu năn kơ gai Arafah kơ tơ yat tafarruq. Gŭp añ tơai. Mơnă ñu lĕ tơ klă hơkĕ kông rŏng khan tơai mơ̆ng pŭ zikir, mơ̆ng pŭ dua. Ten tơai čliet akeh tŏ hơta añ tơai ăn tŏ dŏ dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ti bơgai gai Arafah năn, makna ñu lĕ ti waktu mơ̆ng hơtai asar sehingga ƀah tal gai tơmâo. Yua anăn jia ôkah samrăp tui tŭ pĭ kâo. Anei kơ jia hơkĕ kông lăn khăn rơmlơk pă gŭm ai lăn, yua anăn gai nă pă mĭ wa tê sơai tŭ pĭ kâo, harăp lĕ hơkĕ kông lăn jai mơ̆ng awal ƀĕ tal akhir anei. Mĭ wa tê sơai tŭ pĭ kâo akan tơtul manfaat mơ̆ng ñu. Ten, insya Allah tui amal tŭ pĭ kâo. Ten sơngkhơm lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul amalan-amalan tui. Ti 10 gai awal blan Zulhijjah anei, ten či pơseh kơ gai kông sơmkhăn ti tlam 10 gai blan Zulhijjah anăn kơ či gai Arafah, gai ti 9 blan Zulhijjah. Yua anăn lăn lĕ kâo pơčŏp. Wabillahi taufiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.